susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ano ngani? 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 Napakiana hira. Ano ngani hit mabubulig hit at gobyerno ha ira magkadurudilain nga problema ha ira panginabuhi? Ano ngani hit aton mahihimo para makatabang hit aton kalugaringon komunidad? Ano ngani hit iyo mga pakiana? Pwes, aadi na an baton ha Ano Ngani? Ano Ngani? Maupay nga aga, kapamilya, damo it napakiana, ano ngani? Ano ngani ini nga programa ni Ted Failon ha ABS-CBN Channel 2? Well, yana nga adlaw, yana nga aga, aton hibabaroan kun ano ngani ini nga ano ngani. Tungod nga kada Sabado it aga, mag-iiba iton aton pamahaw, tungod nga yana, tinikangan yana nga adlaw, an mga urustoryahon, mga issue nga gin-aatubang hiton Tacloban ngan Leyte aton paghihimangrawan, ini nga aton programa nga Ano Ngani. Nakadi ako ha Tacloban, kasangkayan, tungod gihapon hiton BMPM, Bayan Mo, I-Patrol Mo, nga nagkamay-ada kami hin launching parte hiton aton election campaign nga Tayo Na, BMPM, Bayan Mo, I-Patrol Mo. Ngan ini iton natabo han nakalabay nga Sabado. Ha paglunsad han Bayan Mo, I-Patrol Mo, Tayo Na dinhi ha Tacloban, nagkatitirok iton mga estudyante tikang hiton iba-iba nga eskwelahan nga kumadto ha Balyuan Amphitheater para magparehistro para magin BMPM patrollers. Iba-iba nga mga isyu iton ira gusto magkamay-ada hin kabatonan. Usa nga mahinungdanon nga adlaw para hiton ngatanan, kay ini iton tinikangan liwat hin pagkaada hin boses hiton mga estudyante, lakip na iton ordinaryo nga molupyo, kay ipinaagi hiton makabag-o nga teknolohiya, pwede na maipadangat hiton mga molupyo iton ira mga problema. Sugad na la kan Mana Mirasol Tangpos hiton Tagiktik, San Jose, naengganyo hiya nga magparehistro ha BMPM, tungod na liwat hiton isyu hiton pagtaga tubig dinhi ha syudad, nga hiya in apektado nga kutob liwat yana, diri pa natatagan hin kasulbaran. Nagkukurig gihap ako kay adlaw, kada oras, minutos, nagamit gud hit tubig. Labi na sugad ako nga may-ada ak mga anak, mga estudyante. Amo gud ak number one nga problema. Kun akon la nga matuhay ito, kailangan magkaara siya liwat. Ini Mana Marivet, damo daw la liwat iton mga isyu ha ira barangay nga gusto niya igsumat. Kay sigurado daw nga diri la hiya iton makakabenepisyo, kundi iton niya bug-os nga komunidad. Para liwat ma-aware, labi na yana it pag-eleksyon, mga sugad hito nga mga issue nga kinahanglan masabtan hiton kuan, media. Labi na gud ha mga barangay nga diri nakakadtuan. Tapos mga interior, di ba? Durante hiton aktibidad, nakadto hi Chari Villa, an RNG News Head, BMPM an Citizen Journalism Head, Inday Baruna, ngan siyempre, hi Ted Failon. So, nagtutulungan tayo, hindi lang kayo, hindi lang kami, tayo. Kaya siya Tayo Na. Ha pangkabug-osan, sobra hin 4,000 nga mga molupyo iton nagparehistro para han Bayan Mo, I-Patrol Mo, Tayo Na. Bayan mo, i-patrol mo, tayo na. Let's do it. Damo nga salamat hiton mga nagkadto han aton BMPM ha Balyuan Tower, ngan tanan nga mga estudyante nga nagkadto, nga nagparehistro komo mga bayan patrollers, ha iyo ngatanan, maupay nga aga ngan hinawat la unta nga iton tinikangan, iton aton pagkakamay-ada hin relasyon parte hit kaupayan hiton aton nasod. Yana nga adlaw, kasangkayan, iton aton syahan nga paghihimangrawan nga issue ha aton taramdan, iton pinakaimportante ha ngatanan. Kun waray tubig, waray upay, walang mangyayari sa atin. Mamamatay tayong lahat. This morning, kasangkayan, iton aton syahan nga guest ini nga aton programa, waray iba kundi an aton gobernador, hi Governor Jericho Icot Petilla. Gov, maupay nga aga. Maupay nga aga, Ted. Oo, ngan maaram ako, ini nga pagtaga tubig, dako ini nga istoryahon, ngan dako nga problema. Baga hot issue, bisan diin amo it istoryahon. So siguro iton syahan dida nga pakiana, ano ngani iton problema, Governor, nga waray pa man ini kasosolbar tikang pa han katikang? It Damo, durudilain nga mga rason kay kun ano waray kita tubig, ano. Pero it importante, kikitaon naton it history, ano, kun diin ini magtikang. Iton aton mga tubo yana, mga existing pipes naton. Gintukod ini, pamati ko, waray pa kita katawo. Mga 50s ngan 60s. Sige it upgrade, ano. An pinaka-latest nga upgrade hini, mga 90s pa siguro. Designed for about 10,000 subscribers sa Tacloban. Pero 10,000 ka pamilya. Yana, 20,000. Nagdoble. Pero diri la nagdoble. Kay yana nga panahon, it gamit hit tubig, baga iba na. An hadto, baga nainom la. Yana, kaduduha makarigo. May washing machine. May na mga flush it mga toilet. Tapos danay, it naukoy ha balay, tagpito na, tagduha ka pamilya, tagtulo. It iba, may pa-extension nga mga kolorum. So, baga, yana, damo na it nagamit. So, siring ngani kita nga 20, pamati ko, kun ikukumpara naton ha 90s, diri la ito 20, 20,000, bangin 30 na. So, maimuran gud kita hin tubig, ano. So, ini nga problema, maiha na ini, gin-urustudyohan ini, pero diri baga nahiupod ini. It akon hini, nanginginano la ako, ano na ba ini? Ano ngani ini? Ano ngani ini? Oh, ano ngani ini? Amo ito, Governor Balitaw. Oh. So, iton aton pagtitikangan, ini nga aton diskusyon yana nga aga, Governor, an kasangkayan, magtitikang pinaagi iton report ni Rani Nurunian. Ayaw gud kamo, ayaw pagbalhin hin channel, ha? Magbabalik po kami. Pagtapo-tapo ngan pagbalabag han kapitan han Barangay 69 ha Pintados Kasadyan Festival tungod han isyu ha tubig. Pagpatron ngani Tacloban nga nagkuan han rally nga bumulig dinhi it amon kapitan, waray na kami adto tagi hin tubig, maiha na man nga panahon. Ginpautod na la namon kay waray man awas. Tapos mag-reading it NAWASA, ano man an baydan, hangin. Nagpakuri daw ha awas han tubig ha mga residente hini nga dapit. Ini an iginsumat ni Josefina Singson ha Barangay 69, Anibong. Hi John Alegria, 22 anyos, nagtratrabaho ha usa nga pamilya ha V&G Subdivision. An kabulig nga pirmi piraw. Piraw tungod han paghinulat han awas han tubig. Yana, waray awas yana adi nga oras. Niyan pa in maawas nga alas 12 gab-i. Piraw ako, sasalod ako ito na alas 12 nga ta alas 3 ito magahon. Tubig, tubig gihapon an problema ha Castle Home. Sanglit may parte hini nga subdibisyon nga puros utod. Utod an metro han tubig. Sanglit hi Michael Cesar Corpin, nga residente gihapon han Castle Homes, baga nagtsatsa tungod han atras-abante liwat nga pagpataod han koneksyon han tubig. So, nakaada kami hin hearing nga baga magiging okay na it kuan it koneksyon it tubig, yana nga tuig, nagpa-reconnect kami. Waray man la ngay-an gihapon awas. Dumuro lugod an pagdako han bill, kay tungod liwat ito nga electric, kon nagamit kami, waray may naawas nga tubig, sige it konsumo it kuryente. So, an desisyon na han pamilya, pautod na la an kuan, an amo na connection, water connection, kay waray la gihap awas, nagbibinayad la gihap kami ha kuan, ha kanan water. Ngan tikang ha pamilya ni Samsi Supsup, hi Mano Edgar Madiha, han Barangay 71, Castle Homes, nga para magkatubig la, nasupsop, nasupsop. Ambot ano iton ginsusupsop? Ini nga amon problema, maiha na nga amon ginsasakripisyo dinhi ha Castle Homes. Sobra na ini 10 years nga amon tubig. Sugad man hini nga akon paagi hini nga akon para la magkatubig. Nagmamata alas 2 kaagahon, susupsupon an hose. Kumbaga, isasaksyon mo la anay para la tomorrow. Sugad it paagi. Kon may tubig nga masusupsop, may-ada. Natlargo na turo. Pero kon waray, waray gud. Hangin an imo makukuha. Ginluludan ko, magkamay-ada la tubig. Kumbaga, Nangangamuyo ka pa, pagkamay-ada ka pa tubig. For the record, Mister Chairman, amon gin-imbitar hiton aton alkalde, hi Mayor Alfred Romualdez, hini nga aton interview yana nga aga, pero sumala hiton aton executive producer nga hi Sharon Evite, na nasiring kuno nga diri available yana nga aga, yana nga adlaw, hi Mayor Romualdez para hini nga aton discussion, parte hini nga problema hiton tubig ha Tacloban. So, Governor, imo hin batian hiton reaksyon hiton mga taga-Tacloban. So, kadtuon naton hiton little background hini nga problema. So, three terms ka na, tubtob by next year, right? Oo. So, when you came into office, ano iton imo nakit-an nga problema hiton LMWD? Okay. An ako nakit-an han problema was tubig anay. Baga, may-ada pa tubig. Oo. Mas maurupay an kabutangan han hadto kontra yana. Kay ano, every year nadugang it consumption naton. Pero problema na gihapon ito, 2004 pa la. Nakita naton nga, siring ko, tubig na ini. Problema na ini, 2004, problema na ini, pero diri pareho it problema yana. Nga, yana, baga, waray na gud naawas, ano. Kay nagtitikadamo it aton mga nagamit. Salit, ngalon ko, himoin study because we have to expand this. Di kita pwede maghinulat nga magmara na ini. Han 2006, may-ada na ini plano. 2007, implementar na unta ini. Pero nagkamay-ada kita HUC dinhi ha Tacloban, ano, naging HUC an Tacloban. And one of the promises of the Highly urbanized city. Oh, highly urbanized city. Usa nga campaign han aton mayor was magbubutang hin kaugalingon nga tubig kay amo it problema. Ngalon ko, maupay kay may ko nakapartner kon magbubutang. Pero anay daw, kon magbubutang, magdudubli kita hini. Salit, an plano namon pagbutang hin expansion, ngalon ko, i-hold anay, kitaon ta kon ano it plano hit Tacloban, because kon may-ada nira plano, ayaw kita pagdurdubli. Because LMWD is under the, It is the board of directors of LMWD are appointed by the governor. Pero it pagpadalagan hini, baga diri kinahanglan hin labot. Oh, we have to put technical people. Supposed to be independent ito. Independent. Under hira iton administration and supervision hiton LWUA. LWUA. So, ini hi Ganggang Villasin, nagsiring hiya, "Gob, adi na, ready na kita. Pwede naton ini i-rehash la hin gutiay, i-adjust hin gutiay, depende kon san-o na kita ma-implementar. Pero bangin kita magdubli-dubli, kay bangin ini nga mga tubo, waray nagamit, kon it Tacloban magkakamay-ada kaugalingon water district." Pero yana, Governor, iton LMWD naghahatag hin tubig, ano nga mga bungto? Naghahatag ha Tanauan, naghahatag ha Santa Fe, naghahatag ha Tolosa, naghahatag ha Dagami, ha Palo, ngan Tacloban. These are the major areas nga gintatagan naton. Okay. So, ini nga mga areas, waray ini problema as far as supply is concerned? Waray hira problema. The supplies are okay. It comes to them. The pressure is okay. The pressure is okay. It's going down, but it's still okay. Okay. Acceptable la gihapon. Kay nagtitikadamo tawo gihapon, ano. Inin problema Tacloban, two folds. Number one, supply. Pero it's not so much of the supply. It's more of the pipeline. Kay bisan ano damo kadamo itim tubig, kun waray liwat ini baga magdudul-ong tipakan hit Tacloban, or it aton portahan, it aton tubo, gutiay, di gihap makakaabot. So, salit kun kikitaon niyo, kun hirani kamo ha pawing, o nadi kamo Marasbaras, may-ada kamo tubig. Pero kun nagtitikahirayo kamo hit pipes, waray gud tubig. So, ngalon ko, ano man ini? Idayon ta na la, kay ano, maiha nan duro, 2007, waray man klaro nga plano. Pero nalipay kami pag-abot han Maynilad. Kay nagsiring an Maynilad nga magkakamay-ada kuno hira tubig, magtutukod hira. So, gin-verify namon an ginpirmahan nga mga MOA, pagkita namon, diri man ngay-an magtutukod. Magsa-study la. Oh, magkakamay-ada anay hin pag-istudyo na anay. Feasibility, oo. Paggawas han feasibility, ngalon ko, sige, kay bangin may-ada na, maupay ngani kon private, kay baga maupay it ira padalagan, may experience hira, ano, nationwide. Pero, waray gihapon nira plano. So, ngalon ko, nagtitinuok na it mga taga-Tacloban, naghihinulat kita hin mga may plano, di man nadadayon, may plano or kay nagsiring na liwat nga may-ada liwat plano kuno magtutukod, ngalon ko, bangin waray na liwat ini mahinabo. It mga taga-Tacloban, nagtitinuok na, kay waray tubig, nga laon ko, hala lugod, yana. Whether or not they push through or not, iton Maynilad, iton city, hit ira tubig, kita na la it pagpadayon hini. Kay kon maghinulat kita hini, malalagas na la kita hini. So we push through. Ginduso namon, ginsiring ko, waray ini, transparent ini nga tanan, it aton bidding nga tanan. Ginsiring ko hira nga, usa la it ak gusto. Ayaw niyo pag-ulang-ulanga ito hira. Waray dida bisan hin-o nga mag-ulang-ulang. Basta kay magkamay-ada la tubig. Ngalon ko ngani January, kon pwede yana nga January, tiabot. Kon pwede may-ada tubig or earlier. Ginkalasan ako. Malaksi an ira trabaho. In fact, baga hira nag-o-overtime nga tanan. In fact, it mga tubo, anhi na Tacloban. Pero bisan January pa an ira saad nga magkakatubig. In fact, in my projection, even before January, may-ada na tubig ha Tacloban. Na-address na ba, Governor, iton, because before, ano, an usually da nga reklamo nga basta ngani makusog iton uran, may bagyo, nalubog iton source iton tubig, tikang ha tingib, no? Nga di iton pipeline. So, yana ba, ito ba nga problema na-solve na? Na-solve na ito. In fact, talagsa na la ito nahihinabo. Ngan kon it bagyo makusog gud hin duro nga pati it tingib naigo. Oo. We have to take note nga it tingib baga igbaw ito hiya. Abton ngani ito, makusog gud ito nga bagyo. Okay. Pero ito yana it aton tubig, safe na ini hiya, yana, bisan nag-uuran. Oo, so may-ada la mga times nga baga So ini nga pipeline yana, na-construct na ini in record time, siring nimo? Record time. Oo. Tapos yana, hain na ito yana? Yana, ini nga pipeline naton, parallel ini, kay nasiring an iba, it aton tubo gutiay. Nasiring it iba nga, iduso ta. Magkaada kita pump. Nagkamay-ada kita pump, di la gihap nadadara. Kay it aton pump, it aton tubo, mga daan na. So, nagkamay-ada kita hin usa nga tubo para la Tacloban. Dedicated for Tacloban. Kay iton tubo yana, naagi ito ha Palo, naagi ha Tacloban, damo it gin-aagian. Ini dedicated, 34 kilometers nga pipe. May kaugalingon nga treatment plant. Yana, adi na hit border hit Tacloban ngan Palo. Kay ano, di nakalusot. Diri nakakalusot ngadto ha Tacloban kay duduha it problema. May-ada kita problema ha DPWH, ha sub-district, ngan may-ada gihapon kita problema ha city. Kay waray mayor's permit, ngan at the same time, it sub-district office hit DPWH, may-ada mga technicalities nga baga diri kuno pwede, gin-aayos pa nira. Pero the thing is, di nakaagi kon diri hira, waray permiso nga duduha. So, baga ini nga problema, no, basically, ha akon baga pagkita, either bureaucratic requirements la, no, mga permits, mga studies nga ginaaro, siring pa niyo, ginaaro iton city government from LMWD, right? Oo. Kay ano nga di kamo na la maghimangraw? Kay ano nga diri na la ini naton pagtuhayon ha usa nga lamisa, ano ba it imo problema? Aadi it im ginaaro, aadi. So, ano ba it im gusto? Ihahatag namon. Ano ba ito, Governor? Amo it ira ginbubuhat yana. Na-submit it LMWD. It's not me, ano, these are reports coming from LMWD. Ginhahatag, pagkatima, nabalik na liwat kay may kulang, mahatag na liwat, okay, nagbabalik-balik. Okay. In fact, it ira gusto it program of works, diri la hit Tacloban, kundi kabug-osan ngadto ha tingib, pati Pastrana. Okay, but it gin-aaro nga mayor's permit, ito la nga kapiraso nga agian ngadto ha Tacloban. So, damo it balik-balik. Okay. It LMWD liwat, they're just complying. Diri man kami nareklamo, amon ginko-comply nga tanan it ira gusto. Nakikighimangraw kami ha DPWH gihapon, kay halos kada semana higanggang adto na ha DPWH, pakig-istorya. Pero it resulta nga dayan na amo la gihapon, diri kamo pwede umagi. So, we're talking about how many consumers, Governor, iton Tacloban City nga siserbisyohan iton 20 mil. 20,000 households ini. Households, more or less. Okay, so the pipe now is where? Exactly. It is actually in the border, adi ha may Campetic. Ipakadi didi. San-o mag-Barangay 82? Iton Tacloban. Last barangay, last barangay. Oh, last barangay iton Tacloban, aadto naghuhulat yana. Na, in fact, an side han Palo, nagpakalubong na ito nga tanan. Naghuhulat na la nga maghukay na liwat para masumpayan, para masumpayan ito. Nga di hiton makaserbisyo iton 20 mil ka mga kabalay, no? Oo. Iton, siring hiton iba nga mga tawo nga baga, It problema kuno aada ha iyo, Governor, nga baga di la kuno niyo inaabrihan iton gripo. Adi Mana Biring, Sige daw. Oh, ini hi Mana Biring iton Public Information Officer iton city government. Pamation ta daw. Governor Ikot, ako hi Mana Biring. You know me. I think I get a lot of respect from you. Nakikipamaluoy ako ha imo, Governor. Pawasa na gad it amon tubig. So, iton pakikimaluoy ni Mana Biring, Governor kuno, paawasan agad hiton amon tubig. Magbabalik po kami, huwag kayong aalis. Kikitaon ta kon papaawason man gud ni Governor. Governor Ikot, ako hi Mana Biring. You know me. I think I get a lot of respect from you. Nakikipamaluoy ako ha imo, Governor. Pawasa na gad it amon tubig. So, Governor, imbatian mo hi Mana Biring. Oo. Paawasa kuno it nga tubig. Oh, sige, akon liwat mensahe kan Mana Biring. Oo. Okay, gin-address man niya ako, and I also respect Mana Biring. Nagkikita kami permi, yat na-represent. Nasiring ngani hiya danay nga, "Someday, I would like to be the one to introduce you." O, baga, maupay it amon pag-istorya ni Mana Biring. Oo. It akon liwat mababaton kan Mana Biring, "Mana Biring, pwede ko paawason, pero magbabara ha pawing." Amo it problema, kay waray gagawsan. Mga tubo la ito nga waray koneksyon. Paawason ngani namon, bangin sumiring liwat, pag-alog na la kamo didi, makuri man la ito signal, ano. It akon liwat hin masisiring, papaawason naton ini. Basta may koneksyon na ngadto ha Sirin. Kay it end pipe hini, it end heat pipe naton ngadto ha Sirin. May-ada kita dako nga tangke didto, nga 8,000 cubic meter. Diri ngani ito makaabot, paawason ko ngani, magbabara ha dalan. So, ito niyo ginsisiring, Governor, waray gud pipeline tikadi gud aton syudad, ano? Oh. May-ada, an daan. Oh, an daan. I mean, waray gud ini nga bag-o na nga linya, kinahanglan ini nga iyo bag-o nga proyekto. We're talking about how much money ini nga entire project iton LMWD, Governor? The entire project, okay, only for Tacloban. Waray pa ini labot an didi ha iba. Kay waray na kami mag-alotar, kay importante Tacloban. Unahon ta Tacloban, ayaw na it iba. The original budget was actually a billion. It's not a small project. Dako ini nga proyekto. Pero aton ginbuhat hini, gintutukan naton an mga bidding hini nga waray linurong, waray engineer nga mangangaro, waray bisan hin-o dida nga magulang-ulang, because what we want, it aton gusto ini tubig, waray na iba. Kinahanglan mabutang ini nga tubig. Because aton ini gintutukan hin husto, this is now actually under 900 million, about 800 plus. This is a loan from LWUA? It is a loan from Land Bank. Gin-loan la ini. In fact, baraydan gihapon ini. So, imposible nga parungon it tubig. Kay anon pagbayad hit LMWD kon waray nira liwat surukton. So, it is to the best of the interest hit LMWD nga maserbisyohan nga tanan nga taga-Tacloban, magpakainom hin tubig, magpakabayad at the same time. Interest hit mga taga-Tacloban, magkamay-ada gihapon tubig. Interest ini hit ngatanan. Pero yana, sige iton interest iton iyo utang? Waray pa man. Pero di mag-iha, mag-i-interest na ini, pero di pa kami nakasulod. Waray pa nabayad, ngan waray pa tubig. Oo. So, dako nga factor hiton mahuman ton proyekto, tungod nga pinakadamo supposed to be nga household nga siserbisyohan hiton LMWD, Tacloban, di ba? Diri la ito. This entire project was really intended for Tacloban. Waray hini nga taga-Palo nga makakakuha hin tubig. Iba it ira linya. Kanan Tacloban gud la ini. So, it is intended for them. Diri ngani ini mataod it kairo, it Tacloban, pati gihapon it LMWD, kay waray ini magbabayad it utang. Kakan-o ito nagtikang nga iyo, baga, basketball nga pasahay hin bola hiton city government? Nagtikang ini actually han, if I recall correctly, kay baga waray ko man ini ilag, at kadamo it issue dinhi, ano, mga 2007 pa ini hiya. Sa kakan-o nagtikang hiton actual civil works hiton project, Governor? Nagtikang ini last year. Ini nga aton proyekto. Oo, okay, pero, malagmit ini hiya. Pero di ba hadto may-ada proposal nga magkamay-ada hin kalugaringon water district hiton Tacloban? Amo an ira proposal. And kami liwat, diri kami na-object. Waray problema. If they have their own water district, waray ito problema. The more, the merrier, kon tutuusin. Pero naghinulat kami, waray mataabot. And that's why we were waiting, because kon may-ada na water district it kaugalingon it Tacloban, mas maupay, mas maibanan it problema it LMWD. Now they focus on the municipalities. Pero kon maghinulat kita, siring ko pa man, uubanon na la kita hini. Waray la gihap tubig it Tacloban. So we had to make a drastic action and just close our eyes, piyungan na la ini, itukod ta ini or ipadayon ta ini an aton expansion. Oh, so iton latest yana, latest so far, ano iton report nga imo ginkarawat, Governor? Ano, labot la iton pag-aro hin mga program of work, mga dokumento, ano pa ito nakakaulang, DPWH? Ano pa? Ito la nga duha. DPWH ngan hin mayor's permit. That's it. The moment it is given, kon mahatag na ito, durdiretso na it nga trabaho. Okay, magkakamay-ada kita tubig. An aton nakit-an ha video clip naton, ano, waray naawas, okay? It iba ginsusupsop na la, okay? It iba nagtitinuok na la, it iba Nanumdum ak it nga pagtagasupsop, kay hadto ak tatay nabuhi pa, kay mekaniko man, ako it ito parasupsop iton gasolina, diesel ba? Magbabasya. Okay. Amo binubuhat an tubig, ano, ha? O, kasi ko kinakawat nim tikang it ibang auto nga to. Paihi an tawag ito. Paihi an tawag ito, di ba? Oo. Pati nga ito ginbubuhat gihapon na ha tubig, ha? Ngan iya kuno ginluluhuran pa. Oo, ginluluhuran. It iba, dagko na it braso. Sige it bomba, ano? Durdilain nga mga problema. Pero usa gud it solusyon hini. It solusyon hini, tagi hin permit, pag-iyon hit DPWH, ito ngatanan, masusulbar ito. So, may-ada pa gihapon usa kuno nga issue nga may mga kapitan iton barangay nga di nahatag hin permiso nga umaagi ha ira iton linya. Oo. Ini ba nga issue tinuod? May-ada issue adto, pero an amon liwat baton, these are national roads. National roads man ini. It magbubuot ini, it DPWH la gihapon. Ngan it aton excavation, it magbubuot hini, it mayor la gihapon. Hira it ada ha ira mga kamot ini nga aton problema. An hadto, baga siring pa man naton, Ted, ano, gindri-dribble-dribble. Oo. Okay. So, husto na kita hin dribble. Shoot na. Okay, shoot na kita. Adi na. Diri la shoot, dunk pa gud ini. Pero problema hini kay ano naton pag-dunk kon may nakakaulang pa nga duduha, ano, DPWH ngan mayors. Ginhimo na naton an pamaagi, iton pag-utang hin 800 plus, diri masayon. It pagkuha hin mga kontraktor nga mahimo hini, gintutukan naton ngatanan. Piniyungan na la ini. Di pa ngani kita sigurado kon baga makakabayad gud kita hini. Baga ginhimuan hin financials, okay, pero baga borderline. Pero sige na la, piyungan ta. Kay ano ta aton gusto? Dunk kita aton gusto. Adi na, ma-dunk na. Pero problema kay baga di nakaka-take off. Amo na la ini it problema. Makaagi ngani, shoot na, waray na dribble. So, Governor, ini nga loan hiton LMWD ha Land Bank, no, almost 900 million an imo siring. Once nga pumatak na iton metro ini, pagbayad iton interest, that will be taxpayers' money? It will be Kon diri makuha iton revenues hiton LMWD? This is the nice thing about hini nga loan. Kay ini nga loan, maaram ka kon it gobyerno it nautang, sige la it pagpinautang hit bangko, ano, kay ano, may-ada man IRA. Okay, but in the case of LMWD, it's a GOCC, government-owned corporation. Oo. Ginpa-loan an LMWD tungod kay nakit-an nira nga damo it concessionaire, kumbaga, it guarantee it concessionaire. Feasible. Feasible hin duro. It is not because of government guarantee. There is no government guarantee here. Di ngan makabayad, bada may-ada nira tubo nga pwede lukbahon. Hira na tag-iya hito, kumbaga. Amo la it collateral hito. So that's the very important point, ano, kasangkayan. Ini ngani nga, ano ngani ini nga kontrata, no? Kay usually, may-ada man government guarantee nga di ngani makabayad iton GOCC, it mabayad kita ngatanan. Pero ini, iton imo collateral, mismo na an LMWD. An feasibility. Because an LMWD over the years, pag-take over naton hinin LMWD, pag-take over naton, waray ini kwarta, damo an utang ha LWUA. Ginbutang naton hi Ganggang Villasin, an akon siring ha iya, make it feasible, kay magsara ngani kamo, damo it kairo. They made it feasible to the point nga may-ada nira cash on hand. An nakit-an han Land Bank that this organization, okay, can actually generate its own cash for its own existence. Mabubuhi it iya duha nga tiil. Makatindog. Labi na gud kon aton pa dadamuon it aton concessionaires. Labi na gud kon damo pa it aton tubig. Kumbaga, interest it LMWD nga magkamay-ada tubig. Kay kon may-ada tubig, may mabayad, makakabayad it ira loan. Baga, going back ito nga imo dunk theory, Governor, baga nalilipong kita, nahehelo na ako, nalilito na ako, no? Baga malipong ha ulo ba nga gobyerno ha gobyerno naghihimangraw, no? Supposed to be governor's office, nabulig kamo to convince the city government. Tapos iton makikinabang naman dida, magbebenepisyo, city, di ba? City of Tacloban. So, klaro gud, no? Klaro gud nga didi, diri gud malilikyan nga may politika ini nga istorya, no? Ambot baga, gisisiring ko iba nga malabad. So, adi, baga, may-ada gin-istorya hi Mayor Alfred Romualdez, no? Han pagpakiana ha iya, parte ini nga problema nga iton koneksyon, ano? May gisisiring hiya nga, baga, let's watch, no? Mas maupay, kumbaga, let's hear it from the horse's mouth. Ito ko muna masasabi ko sa mga Tacloban, asahan nyo, may tubig na tayo next year dahil iba na rin ang governor. Ito ko muna masasabi ko sa mga Tacloban, asahan nyo, may tubig na tayo next year dahil iba na rin ang governor. So, Governor, medyo malaman, ano? Malaman yung sinasabi ni Mayor Alfred na by next year, meron ng tubig sa Tacloban dahil nga bago na ang gobernador. Parang lumalabas, kayo ang balakid rito. Kamo kuno it baga problema diri. Oo, may bag-o na nga governor next year. Akon bugto. Iton, pero whether or not bag-o diri, actually, problema hit tubig is not any, it has nothing to do kon hin-o it nalingkod nga governor, ano. It approach namon hit tubig, it approach hit amon pagpadalagan dinhi, developmental permi. You cannot have development without water, kon waray tubig. Ha negosyo, ha mga tawo, mga residente, you need water. It solusyon hini, diri gobernador. It solusyon hini is actually LMWD. LMWD is now working on it. Okay. Kitaon ta, baga backtrack kita hin gutiay. It pipes ada na. It aton treatment plant ada na. It contractor, waray man dumalagan, ada la gihapon, pero nagtitinuok na. Okay. Ada na ngatanan. In fact, ada na ha Tacloban. Tiabot na gud, nahilubong na. Okay? Magkakamay-ada na tubig. It problema na la, mayor's permit ngan hin DPWH. Masulbar ngani ito nga duha, ngan waray ha amon kamot ito ha, kay hira man la ini, ba nga kuan ini, yana, hira it mga Ginoo. Siring pa nira, it future of the water in this city relies heavily on the two of them. An amon parte, aada na ngatanan. Technical, everything is there. It's ready. Hira na la. Waray ko nakikit-an nga gobernador nga nasulod dida it solusyon. Kitaon ta ha, ada na ha border. Okay? Di nakalusot, ano it nakaulang? DPWH, mayor. Waray gud gobernador dida. Ambot kon ano it kinahanglan balyuan or ano it kinahanglan ihatag. Bakit na nimo ginsisiring, Mayor? I don't know if this is accurate analysis. Kon nasiring hi Mayor Alfred nga by next year may tubig na kasi iba na ang gobernador, baka pwede mong sabihin din na by next year may tubig na dahil iba na mayor? No comment. Hindi, hindi, hindi. Pero bibiro ko, Actually, diri. In fairness to Mayor Alfred, kon gusto nimo hin, gusto naton hin tubig dinhi, we do not need to replace anything. You simply have to issue the permits ngan tugutan hit DPWH, amo la ito. Di na ini kinahanglan padakuon. Actually, mga kasangkayan, gutiay la ini nga problema. Aada na la, duduha. Okay, an aton problema na hadto dako, pamiling hin kwarta, tubo, engineer, contractor, ngatanan. Yana, aada na, aada na. Amo na gud la ini. Diri ini complicated. One plus one equals two. Waray na gud iba nga answer hini. Waray na iba nga baton hini. Mag one plus one ka ngani, two it baton. Waray na iba. Aton batonon, ayaw kita hin three, four, five. Kay one plus one ngani, waray na iba nga answer. So, amo la ini nga duduha. Kuhaon ta, then kita ngatanan dinhi, di na madagko it at braso, an nagsusupsop kanina, diri na masupsop. Diri na pipiraw hi Inday. Diri na pipirawon hi Inday. That is our solution. That is my solution. Okay, my solution is, adi ako, baga, kun kinahanglan lumuhod ha iyo, ha DPWH, kinahanglan lumuhod kan mayor, para hit mga taga-Tacloban, I'll do that. Iton akon la ini baga ginhuhunahunaan ba. Sugad ini ka, para akon, ano, petty nga butang, no, nga kay ano nga diri na la paghimangrawan niyo. Waray pa ba kamo magkaatubang nira, waray pa ba igkaatubang nira Ganggang Villasin hi mismo hira mayor? DPWH, nagkaatubangay na hira. Oo. Kanda mayor, hi Ganggang Villasin, I don't know if he attempted already. Pero siring ko pa man, if that is what it will take. Okay? Siring ko pa man, kun ako kinahanglan lumuhod ha ira nga duha para la hira sumugot. Okay, I'm willing to do that para Tacloban. Kay makuri na ini. Baga nag-iiha na ini unnecessarily. Kun kinahanglan ako, ako na it mahangyo ha ira, paghatag hin permit, okay? Bisan ako baga gumuwa sini nga baga gumutiay. Pero kun gumutiay ako, amo man ta trabaho, kun para tawo, waray ko problema. Oh, pero kun nasiring kamo, Governor, nga waray kamo, kay ano in the first place nga nagin, kun LMWD is a government-owned and controlled corporation, no? Saan lang ba talaga ang papel dito ng gobernador? As far as this project is concerned. This project is concerned, simply to appoint the board members and in the course of building the pipes or installing the pipes, pagtaod it pipes, it gobernador hini, actually waray labot. Okay? It pagpadalagan it LMWD, waray gihap labot. It labot la it gobernador is basically pag-appoint it board members. Ngan, siyempre, kun waray tubig, damo gihapon ta akon kasangkayan dinhi, kay taga dinhi gihapon ako, Tacloban, nanrereklamo, ako gihapon, nasiring, Ganggang, ano it nahinabo hini? Board members, ano it nahinabo hini? Lingkuri niyo, mapresenta akon, amo ini it solusyon. So, akon hini, baga pagpukpok gihapon ha ira. So, tungod nga kamo iton appointing authority, you find it, it's your responsibility to see to it nga ini nga mga tawo nagpe-perform. Diri la nagpe-perform. Oo. Kun an ira mandate to serve the public is actually being addressed, kun ira ginbubuhat ini nga ira trabaho. Just to make sure that they're doing the right thing for the majority of the people. Because they also have to consult. Nakonsulta man gihapon ito hira it mga LGUs, mga barangays. And I'm part of the LGU. So, ginkokonsultahan gihapon ako. I get involved also. Okay, actually, iton pinakamaupay gud, ano, kun unta aton kaatubang hi Mayor, mismo para iya makabaton ini nga aton ginhihimangrawan, kay ano ngani iton iya masisiring ini nga mga issues tungod nga, kumbaga, nagawas nga iton bola aada gud ha ira. But, Governor, the sad thing is we're running out of time, no? Di na maiha, magpapasko na, kahuman mag-i-eleksyon na. Do we see any progress with this problem, I mean, positively in the near future? Ako, Ted, optimistic ako. Okay, nga tawo. Kun damo it problema, nasiring ako, kada problema may solusyon. Nga ha akon kita, ini ngatanan ginbubuhat na namon para it mga taga-Tacloban magkatubig. Ini na la it aton duha nga problema yana, ano? Nga kun malutsan naton, ma-move on kita it iba pa nga problema. Okay, pero minor na la ito compared hini nga duduha. It akon, I'm optimistic that in the end, makikit-an gihapon nira nga papreho man kami mga government employees. It katapusan hini, makikit-an gihapon nira nga what matters is nasiserbisyohan ba naton it publiko. Okay. Hin damo nga intriga, hin damo nga aragway, hit katapusan hini, it akon la, ginbubuhat ba naton it aton trabaho nga pagserbisyo hit tawo? And I think in the end, they will see the light. Governor, parang lumalabas, ano, baga nagawas nga iton, baga para kayong tubig at langis, eh. You cannot blend and mix together ini nga kampo iton mga Romualdez. Nga, yana, ano, ako, for disclosure, maaram ako nga tanan nga tawo, maaram nga ako, dumalagan hadto. But, you know, totally, yana, adi ako didi, tungod iton akon trabaho ha ABS-CBN, ngan hinawat la unta nga sumugot hi Mayor nga magkamay-ada kami hin interview, parte gihapon ini nga butang, ano. Pero kasi para sa akin, wala na yun eh, no? Let's move on, no? And let's look forward, di ba? And let's do everything and anything for the city, no? And for the province. So, parang, ano yan, Governor, hindi ba talaga pwedeng mag-usap ang kayo talaga, as in, magharap kayo ni Mayor Alfred? Anytime. Ako, anytime. Walang problema. Sabi ko nga, eh, if I have to beg, I will. Well, paano yan, Governor? Kung sakasakali ba, ano ang inyo nang naiisip? Ikaw, bilang isang dati kang negosyante, dati kang profesor, so meron ka ng entrepreneurial skill, ika nga, no, to decide on this. Kung ikaw ang, ano ang, kung hindi pumayag ang city government, magmula na simula hanggang sa 2013 election, anong solusyon diyan? We will exert all effort na magkatubig ang Tacloban. That I can assure ang mga taga-Taclobanon. Ako, mapatapod ako nga hihimuon ko it akon nga tanan nga mahihimo para magkatubig kamo. Kun ini mahinabo bisan waray nakapwesto pagkagobernador, maniniguro la gihapon ako hit akon, kun iba nga pamaagi, not as a governor anymore, not as an appointing authority hit aton board members. Kay katapusan, Ted, katapusan hini, ani gihap ak malalagas. And I would want water, and I will see to it nga magkakamay-ada kita tubig dinhi. At the end of the day, ano, ha? You don't want to live in a city without water, no? Exactly. Oh, pero Governor, ginsiring nimo, no, mahuhuman ton imo term. So, kung baga, nasiring hi Mayor nga, "Don't worry for the people of Tacloban, next term, may-ada na bag-o nga gobernador." So, if we are going to reverse it, kung ang problema mo ay city mayor sa city permit, no? Building permit o whatever permit it's called, tapos DPWH, under yan naman sa congressman. Congressman. Paano yan kung by 2013, bago na yung mayor, tsaka bago na yung congressman? Hopefully, mahatag na hira hin permit. Magkakamay-ada na tubig. Will you run for Congress, Governor? In the first district of Leyte? You will find out on October 5. Bueno, so, kasangkayan, kinakabot kita ton panahon, no? Ini iton aton siyahan pa la nga episode, ini nga programa naton nga Ano Ngani. Ako, daan ak napasabot, ha, nga hi Ted Failon is only temporary here because maaram man kamo nga damo ton aton mga binubuhat didto gihapon ha aton central office. Pero bottom line, ini nga aton programa magpapadayon, and definitely, ini iton magigin tingog niyo hiton iyo mga pakiana. Ano ngani? Ano ngani it binubuhat ni governor, ni mayor, ni congressman? Ano ngani iton solusyon hini nga aton mga problema? Ano ngani hiton aton mabubuhat para hiton aton katilingban? Yana nga adlaw, ano ngani iton mensahe ni governor kanda mayor, kan Mana Biring, ngan ano ngani it iya mensahe hiton mga taga-Leyte? Governor. Sumulod kita. Kan Mayor anay. Oh. Kan Mayor, pwede ta ini himangrawan, okay? Kon masugot ka, para man ini hit mga tawo. Diri ini para akon, diri ini para imo. Para ini hit mga katawhan. So, pamati ko, kinahanglan it aton istorya yana, diri kon hin-o it maabri it gripo, hin-o it mataod hini, hin-o it mahatag hin permit, kun diri, kun san-o makakatilaw it mga tawo hit ira na maiha nga hingyap, inin tubig. So, kun kinahanglan ini naton, kun kita la nga duha it makakadesider hini, istoryahan ta. Para hit mga katawhan liwat, labi na it mga taga-Tacloban, bisan HUC kamo, okay, gin-utro ko, dinhi ak natawo, Bisan adi ak ha Palo, naukoy, dinhi ak natawo, dinhi ak nag-eskwela, anhi gihap ak malalagas. I have to make sure, kinahanglan himuon ko ngatanan tak mahihimo para magmaupay an Tacloban. And that's what we're doing right now. Kon naniniguro kita dinhi ha probinsya, dinhi ha city, it is because gusto nakon magmaupay ini pag-abot it panahon nga ako baga lagas-lagas na. Salamat, Governor, ngan kamo nga yana nga nagkikita ha aton, pakiana na. Ano ngani? Kada Sabado, alas 7 it aga. Pakiana gud la. Ano ngani? Hasta iton sunod nga higayon. Damo nga salamat, kapamilya. Ano ngani hit iyo mga pakiana? Pwes, aadi na an baton. Ha? Ano ngani? Ano ngani?